la belle vie, ma petite tigre est de retour, la belle vie. La belle vie, elle était envolée mais elle est revenue. C'est un petit oiseau tigre, et donc on retrouve enfantillage de Sully Prudhomme. Madame, vous étiez petite, j'avais 12 ans, vous oubliez vos courtisans bien vite. Je ne voyais que vous au jeu parmi les autres, mes doigts frôlaient parfois les vôtres, un peu, comme à la première visite, faite au rosier, le papillon, sans appuyer, palpite, et de feuille en feuille, hésitant, s'approche, n'ose et n'ose monter droit au miel que la rose lui tend. Tremblant de ses premières fièvres, mon cœur n'osait voler droit des doigts qu'il baisait aux lèvres. Je sentais en moi tour à tour plaisir et peine, un mélange d'aise et de gêne. L'amour à 12 ans, oui madame, et vous aussi. N'aviez-vous pas quelques soucis de femme? Vous faisiez beaucoup d'embarras, très occupé de votre robe, une poupée au bras. Si j'adorais, trop tôt poète, vos petits pieds, trop tôt belle, vous me courbiez la tête. Nous menâmes si bien un soir le badinage, que nous nous mîmes en ménage pour voir. Vous parliez des bijoux de noces, moi du serment, car nous étions différemment précoces. On fit la dînette, on dansa. Vous prétendîtes qu'il n'est noce proprement dite, sans ça. Vous goûtiez la plaisanterie tant que bientôt j'osais vous appeler tout haut chérie. Et je vous ai, car je rêvais, baiser la joue. Depuis ce soir-là, je ne joue jamais. Ensuite, nous passons aux Tuileries, parce que nous allons sans doute y passer bientôt aux Tuileries. Donc, tu les feras pleurer, enfants, belles et chéris, tous ces bambins, hommes futurs, qui plus tard suspendront leur jeune rêverie aux cils câlins de tes yeux purs. Ils aiment de ta voix la roulade sonore, mais plus tard ils sentiront mieux ce qu'ils peuvent à peine y discerner encore, le timbre au charme impérieux. Ils touchent, sans jamais en sentir de brûlure, tes boucles pleines de rayons, dont l'or fait ressembler ta fauve chevelure à celle des petits lions. Alors mon idéal suprême n'était pas l'inouï bonheur, en aimant, d'être aimé moi-même, mais d'en mourir avec honneur, de vous arracher votre estime sous les tenailles des bourreaux, dans un martyre magnanime, car les enfants sont des héros. Si les enfants ont l'air timides, c'est qu'ils n'osent que soupirer, se sentant le cœur intrépide, mais trop humble pour espérer. Comme un page épris d'une reine, je n'avais d'autre ambition que de ramasser dans l'arène votre gant au pied d'un lion. Mais une demoiselle sage ne laisse pas traîner son gant, le vôtre un jour, sur mon passage, échappa de vos doigts pourtant. Oh, ce fut bien involontaire, mais j'en frémis, comme on laissait sous vos yeux votre gant par terre, quand je n'avais qu'à me baisser. C'était au parloir du collège, pas un lion sur mon chemin. Allons, courage, me disais-je, le devoir me poussait la main. Mais mon trouble demandait grâce au défi de ce gant perdu, et c'est le dernier de ma classe, madame, qui vous l'a rendu. Mais je l'ai déjà lu apparemment, mais j'avais oublié. La belle vie.
je l'ai déjà lu le 8, voilà. Donc là, on est quelques jours après, j'avais oublié totalement, j'ai marqué YT, comme quoi je l'ai déjà lu, comme ça, je ne relirai pas les mêmes choses. Mais c'est pas grave, c'est pour le plaisir, pour aujourd'hui. L'amour maternel. L'amour maternel, j'ai pas lu, ça va. L'amour maternel, fait d'héroïsme et de clémence, présent toujours au moindre appel. Qui de nous peut dire où commence, où finit l'amour maternel? Il n'attend pas qu'on le mérite, il plane en deuil sur les ingrats. Lorsque le père déshérite, la mère laisse ouverts ses bras. Son crédule dévouement reste, quand les plus vrais nous ont menti, si téméraire et si modeste, qu'il s'ignore et n'est pas senti. Pour nous suivre, il monte ou s'abîme, à nos revers toujours égal, ou si profond, ou si sublime, que, sans maître, il est sans rival. Est-il de retraite plus douce qu'un sein de mer? Et quel abri recueille avec moins de secousses un cœur fragile, endolori? Quel est l'ami qui, sans colère, se voit pour d'autres négligé, qu'on méconnaît sans lui déplaire, si bon qu'il n'en soit qu'affligé? Quel ami dans un précipice nous joint sans espoir de retour, et ne sent quelque sacrifice, où la mer ne sent qu'amour? Lequel n'espère un avantage des échanges de l'amitié? Que de fois la mer partage, et ne garde pas sa moitié. Ô mer, unique Danaïde, dont le zèle soit sans déclin, et qui, sans maudire le vide, y penche un grand cœur, toujours plein, cher petit tigre, avec ta petite tigrounette. Voilà, c'était un petit hommage en passant. Voilà, donc je marquais pareil, YT, c'est chose faite. La belle vie, l'épouser, elle est fragile à caresser, l'épouser au fond diaphane, lisse, pure, qu'un rien ternit et fane, lisse, tendre, qu'un rien peut froisser, que nul homme ne peut presser sans remords sur son cœur profane. La main digne de l'approcher n'est pas la main rude qui brise l'innocence qu'elle a surprise et se fait jeu d'effaroucher, mais la main qui semble toucher au blanc voile comme une brise. La lèvre qui la doit baiser n'est pas la lèvre véhémente, effroi d'une novice amante qui veut le respect pour oser, mais celle qui se vient poser comme une ombre d'abeille errante. Et les bras faits pour l'embrasser ne sont pas les bras dont l'étreinte laisse une impérieuse empreinte au corps qu'ils aiment à lasser, mais ceux qui savent l'enlacer comme une onde où l'on dort sans crainte. L'hymen doit la discipliner, sans lire sur son front un blâme, et les prémices qu'il réclame, les faire à son cœur deviner. Elle est fleur, il doit l'incliner, la chérir, sans lui troubler l'âme. Ah, magnifique, c'est vraiment des poèmes très très positifs comme on aime en lire évidemment. Donc ce sera pour les petits poèmes, je pense. Bon, voilà. La belle vie, merci, merci petite tigre, de retour parmi nous. La belle vie, parmi nous, minou. Parmi nous. La belle vie. C'était quelques petits poèmes donc de Sully Prudhomme, toujours, de 1872.